gereja? Di rumah, Pak. Masih di rumah. Dong senang di rumah ka di gereja? Di gereja. Kan di rumah bagus, biar bangun lagi seng apa-apa to. Pambalan tu. Baku dapa deng teman-teman lain. Tapi dong yang sabar-sabar sedikit to. Lalu masih sudah makin bagus. Kan rencana juga sekolah tatap muka apa tempo? Juli to? Nah, dong musti rajin berdoa lai supaya Covid ini dia bisa cepat berlalu supaya dong bisa sekolah tatap muka to. Tapi sekolah tatap muka bagus ka deng online bagus? Kan tatap muka tu guru marah-marah, kalo online kan guru seng marah-marah. Online tugas lebih banyak. Bagus to supaya dong jang barmaeng apa. Iyo, musti rajin belajar. Seng ada orang tau banyak kalo tidak belajar. Ya, baca apa saja. Ya. Banyak baca, banyak tau. Kalo seng baca, seng tau. Ya, musti, mau seng tau, kamu mau tau. Tau, musti banyak belajar. Bagus, ya? Ibu? Ya.